President yaino monyachi. Kwa majina, Your Excellency the Governor Simba Arati, County Commissioner, all protocols observed. My name is Vicky Nyaboke Onderi Echarorani, a standing women rep and a future president of the Republic of Kenya. Mwaigure? Ing'isaine sawa sawa. Abanto baminto nabakonyire, narosirie chicooperative, ne chi religious institution, iga iga cardinal principle, no arenge ewinery yane, narosirie ebanana wine, e red banana wine. Aria Friday, aria Camel Park, nabarangeiri, noo tokare nabanene bonsi pi, babo Jimmy Kibaki, Chi Speaker of the National Assembly former AG Moturi, abanto baito chigabana chinde, egabana yaito Simba Arati nere ekoba welcome mochi. Narangeiri abanto bonsi mpaka korwa ng'umbu, Dalton Grant korwa Britain, inche ne Global Lady mochi. Ase rituko ria rero, Jumamosi, noe President yaito ekara, Doctor William Samoei Ruto.